Takhuk nini mung? Ani mung khe Sodagar Koloi. Nwng bo party ni phaikha oro tini? Tini ang Tipra Mothani wngwi oro phaikha. IPFT Ompi division bai, borok je division committee tongnai rok bai, bike rally kaisa songchajakha. Thangnai 2 din ni simi chaitolaimani bisingtwi, koklamni bisingtwi, combinedly chwng Tipra Motha tei IPFT Ompi elaka o bike rally khainai hinwi chaitok laiwi, salsa salnwini bisingo no chwng tini oro organize khaikha. Khe belai kheno hambai ma rio chini kuchuk beremni joto leaders tongnai rokno, je tini, je sara Tripura o Tiprasa rokno je thansa ni mari phunukmani, chwng je 70 bosor dhore je thwngjak tongmani, asa khaio bwskangni salo chwng a je thwngjakmani hoite yoknai, tei obono sana muchugo je somosto chini Tiprasa rok tini tei rajniti rok bai ta thwngjak sidi. Jehetu chini Tripura rajyo je thansa hinwi tongmani jagao, kebo ta sejak laidi, jotono pal kheno chwng ma agulainai, kebono kebono swklwgwi khibiwi chwng agugwi, chwng kunu din kwplai wngwi maya. Thansani mari no nugwino somosto sara Tripura rajyoni je kubuni rajnoitik bodolrok, nini CPM wngthung, BJP wngthung, tini Congress wngthung, borok tini kirijagwi tongo. Aboni bisingo se bwskango je nirbachon phai tongo, ADC nirbachon. Abono twi je BJP hoite nini somosto rajnoitik bodol je central rajnoitik bodolrok je borok je kwbangma rokom kok sai tongo, kok silchai tongo. Abo borok kirijagwi tongo. Borok sai mankha je bwskangni je ADC nirbachono borok kunu din ADC o dokhol khaimaya. Ebong je chini Tipra Motha IPFT je chikon chikon rajnoitik bodolrok tini je oro joining khai je ek loge je ek moncho wngwi je lorai khainani je kok rimano nugwi borok kirijagwi borok tini 0 plus 0 equal to 0 rok hwnwi rok porjonto saka chini borom gwnang MP, chini Reboti Mohan Tripura. Hwnkhe amtwi kokrokno chwng bwkha bisingo naiyawi ba khunjuo khwnayawi ton kheno chanai. Aswk sawino ang haino hai hambai ma rio joto press media tei joto oro luku phai, tinini chini rally o je manjak phainai rokno belai kheno hambai ma rio. O bike rally khaijakmani obo koi din ni bagwi bike rally khaijak? Actually chini obo kunu mohai din to wansukjakya, chwng just one day tinini action plan chwng nakha. Tini salsa no chwng overall chini Ompi je constituency obono chwng cover khainani chesta khlainai. Nangkhe chwng agami dino bwskango chwng nangkhe tei waini waitham khaiyano chwng obo wansuk lainai.